turabaramukije turabahaye ikaze abakunzi ba LRM TV, abakunzi b'ibiganiro byacu, abakunzi bacu. Imana ibahe umugisha ko muri kumwe muradukurikirana aho muri hose, abumva ururimi tuvuga, bari mu micungararo itandukanye y'isi, turabahaye ikaze kandi mutubabarira tugize igihe tufise ibibazo bya internet aho duherereye, ariko turashima Imana ko hari ico yakoze. Turashima Imana badusengeye, Imana ibahe turabahaye ikaze rero. Kino ni ikiganiro urugo dushaka kubashikiriza uyu munsi. Ikiganiro urugo aho tugira tuvugane ibijanye n'ingo. Imana ihabwe icubahiro. Hariho abatwandikiye, hariho abadusavye ko baganiriza ku bijanye n'ingo. Imana ihabwe icubahiro. Muri kino gihe c'iherezo, iki gihe isi yashaje, iki gihe ibintu byose bimeze nabi, n'urugo nago rwarashikiriwe kandi niho bisa n'ivyatanguriye. Rero abantu barakeneye kumenya urugo rugomba kurongorwa gute, barakeneye kumenya ni gute botorera inyishu ibibazo bahura navyo mu ngo. Imana ihabwe icubahiro. Rero twarasenze Imana, wari umutwaro wacu, amen, wari umutwaro wacu w'iki kiganiro. Rero ikiganiro urugo cabashikiriye kugira ngo tuzohe tuganira ibijanye n'urugo. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Reka rero dutangure tuganire ku rugo. Abantu baravuga ngo urugo bivana n'indimi z'abantu, ubundi ashobora kubitahura ukundi neza canke bivanye n'ukungene indimi usanga zikenye, ariko twe dukunda kuvuga ngo urugo kubumva ururimi mvuga. Imana ihabwe icubahiro. Urugo rero umuntu yokwibaza ngo urugo ni iki? Urugo ni iki? Imana ihabwe icubahiro. Urugo ni abantu babiri bahura, batandukanye ibitsina, bakabana. Imana ihabwe icubahiro. Aho niho bitwa urugo, nico kintu urugo. Imana ihabwe icubahiro. Barahura batandukanye ibitsina hama bakabana, niho urugo witwa urugo. Imana ihabwe icubahiro. Urugo dushobora kubitandukanya n'umuryango. Urugo rushobora kuba urugo ariko atari umuryango, ariko ruri no mu muryango. Imana ihabwe icubahiro. Kuko urugo rurashobora kubaho, urugo twavuga ko ari abantu babiri bahura bagahitamwo kubana badasangiye ibitsina, badasangiye igitsina, niyo tubona urugo. Kandi urwo rugo rurashobora kuvamwo umuryango. Imana ihabwe icubahiro. Canke urwo rugo ntirwitwa umuryango ariko rukaba ari urugo. Ruba umuryango mu gihe rwungutse, ruba umuryango mu gihe rwabayemwo abana rukunguka. Imana ihabwe icubahiro. Aho niho rwitwa umuryango, ariko rutangura kuba urugo. Rero iyo tuvuga urugo tubitandukanye n'umuryango. Imana ihabwe icubahiro. Ikindi naco, umuryango siko rugo. Hari rero tubona abantu bagashobora kubyitiranya ngo ni urugo, ariko vy'ukuri atari urugo, ariko ari umuryango. Akarorero dushobora kubona nk'ico bita polygamy, aba twumva ba homosexuel. Urumva n'abantu babiri bitwa ko babana, ariko vy'ukuri si umuryango. Dufatire kuri aba homosexuel, abantu barongorana canke bahitamwo kubana ariko igitsina ari kimwe. Bashobora kuba ari abantu b'abakobwa, abagore, canke ari abantu b'abagabo. Muri ico gihe ntirwitwa urugo, kuko ruratandukanye cane n'ico Imana yagize urugo. Naho urugo rwatanguriye n'uko Imana yabiremye, ntiruba rwitwa urugo. Imana ihabwe icubahiro. Ikindi twavuga nka polygamy, ni ukuvuga ngo abagabo bagira abagore benshi canke abagore bagira abagabo benshi. Bashobora kuba babana, akabana n'umwe akabana n'uriya, bakavyara abana, ndetse akavyara, nimba ari umugabo bakavyara abana ku bagore nka bangahe, nimba ari umugore nawe akaba afise abana nko ku bagabo bangahe. Ariko muri ico gihe naho nyene ni umuryango,
n'abana bari kumwe na nyina ariko bava ku bagabo benshi, canke n'abana bari kumwe na se, canke bari ngaho bava ku bagore benshi. Ni umuryango ariko si urugo. Imana ihabwa icubahiro. Aho rero niho tugomba gutandukaniriza ibintu. Kenshi abantu barihenda bakabona abantu gusa byose bakabyita ingo, ariko twavuga ngo urugo n'abantu babiri bahura bagahitamwo kubana badasangiye ibitsina. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Ubwo nigo rugo. Kandi turavuze yuko tubitandukanya cane n'umuryango. Umuryango urashobora kubaho kandi atari urugo. Imana idufashe gutahura. Amen. Turashaka kuraba ngo urugo rwavuye hehe, urugo rwatanguriye hehe. Ko tubona abantu tuvukira mu miryango, hama umuntu agahitamwo agahura na mugenzi we badasangiye igitsina, tuguma tubigarukako, hama bakaganira bakaja kubana bakitwa urugo. Ivyo bintu vyatanguriye hehe? Ivyo bintu vyavuye hehe? Urugo rwatanguriye ku Mana. Imana yonyene, umuremyi w'isi n'ijuru, umuremyi wa vyose, yaremye umuntu, niyo yatanguje urugo. Imana ihabwa icubahiro. Turashobora kuraba hariya mu Itanguriro igice ca 2, dusome duhereye ku murongo wa 18 turashikana ku murongo wa 24, twumva uko Imana yatanguje urugo rwa mbere rwabayeho, natwe arivyo dukurikira twagumye tubwira. Imana ihabwa icubahiro. Reka tuharondere hama dusome Itanguriro igice ca 2 turahera ku murongo wa 18. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Haravuga ngo Uhoraho Imana aravuga ati, si byiza ko uyu muntu yibana wenyene. Uyu yari Adamu. Imana ihabwa icubahiro. Hinge ndamuronderere umufasha bikwiranye. Nuko ibikoko vyose vyo ku misozi n'ibiguruka mu kirere vyose vy'Uhoraho Imana yabumbye mw'ivu abizanira uwo muntu ngo arabe ingene avyita amazina. Kandi uwo muntu uko yise ikiri n'ubugingo cose, rica riba izina ryaco. Amen. Uwo muntu avyita amazina uhereye ku bitungano vyose no ku biguruka mu kirere no ku bikoko vyo mw'ishamba vyose, ariko ntihaboneka umufasha akwiranye n'umuntu. Imana ihabwa icubahiro. Maze Uhoraho Imana asinziriza uwo muntu ubutikoma, arasinzira, amukuramwo urubavu rumwe, ahomeka inyama mu gishingo carwo. Urwo rubavu Uhoraho Imana akuye muri uwo muntu arukuramwo umugore, amuzanira uwo muntu. Maze uwo muntu aravuga ati, uyu ni igufa ryo mu magufa yanje n'akara ko mu mara yanje, azokwitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. 24 aravuga ngo, nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata, bakaba umubiri umwe. Kandi uwo mugabo n'umugore wiwe bombi bagenda amenya, ariko ntivyabateye isoni. Amen. Dushitse kuri 25. Imana ihabwa icubahiro. Murumvise aya majambo aho urugo rwa mbere rwatanguriye. Imana yaremye Adamu, imaze kumurema imuha n'uburenganzira bwo kwita ibikoko vyose. Ibikoko twitwa amazina, ngo ni Adamu yavyise amazina, ariko ntihaboneka umufasha, umuntu akwiranye vy'ukuri n'uwo mugabo, akwiranye n'uwo muntu kugira ngo amube hafi, amufashe muri responsibility Imana yari yamuhaye. Imana iravuga ati, uyu muntu si byiza ko yigumana wenyene, reka tumurondere uwundi muntu amufasha. Imana rero yasubiye kurema, ariko yasinzirije umugabo, imukuramwo akabavu, hama ikoramwo umugore, iramumuzanira. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Aho ni urugo rwatanguriye. Tuba uwa mbere Adamu yari umugabo, ariko imuzaniye umugore, n'abantu babiri badasangiye ibitsina, batandukanye, ariko Imana ihuje. Imana ihabwa icubahiro. Aha niho urugo rwatanguriye muri Edeni. Imana ihabwa icubahiro. Havuga ngo, nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata,
bakaba umubiri umwe. Imana ihabwa icubahiro. Rero urugo rwa mbere niho rwatanguriye. Urugo harimo ibintu by'ibitangaza, n'abantu babiri, ariko Bibiliya iravuga neza ngo bacaswe bakaba umubiri umwe. Imana ihabwa icubahiro. Rero abantu benshi ushobora kwibaza ngo urugo rwapfuye he, rwatanguriye he? Ni ibintu abantu bizaniye, ni kubera mbega babikora ku bw'imibiri, ariko ni ikintu catangujwe n'Imana ku bw'umugambi wayo kanaka. Imana ihabwa icubahiro. Ntabwo Imana yabigize kugira ngo bigire gusa, hariho ico Imana iriko irakora, iriko irahiga muri abo bantu babiri. Imana ihabwa icubahiro. Uno munsi turavuga duca ku masonga, tuzogenda turindira ku kintu kimwe kimwe mu bijanye urugo tumaze kwagura kino kiganiro, ko ari umunsi wa mbere dutangura kino kiganiro. Twashatse guca ku masonga tuvuga ibintu nyamukuru kugira ngo abantu batahure urugo niki, urugo rwavuye hehe, rwatanguriye hehe. Imana ibahe umugisha. Turabandanya. Umuntu ashobora kuvuga ngo urugo rukwiye gufatwa gute? Mbega urugo rukwiye gufatwa gute? Twumvise ko urugo abantu babiri bahura, badahuje ibitsina bakabana, kandi twumvise ko urugo rwavuye ku Mana. Abantu babiri iyo bamaze guhura bakabivugana, hama bagakora ivyangombwa vyose bitegerezwa gukorwa, hama bakabana, vy'ukuri ivyo bintu Imana iravyubaha. Imana irashirako akoro. Kubera iki? Ni Imana ubwayo yatanguje uyu mugambi w'urugo muri Edeni. Imana ihabwa icubahiro. Urugo rero rukwiye gufatwa gute? Twabonye ngene urugo ico arico. Amen. Twabonye urugo ico arico, twabonye umuryango, twabonye n'aho rwazananye. Ubwo ni iki rwazananye? Twavyumvise. Imana ihabwa icubahiro. Ubu rero turashaka kumenya ngo ni gute urwo rugo rufatwa gute? Mbega urugo ni ikintu kidasanzwe, mwavyumvise, ni ikintu c'agaciro. Imana yo yaravuze ngo si vyiza ko uyu muntu yibana wenyene, si vyiza, ngomba kumurondera umufasha. Neza Imana irabivuga ko ari umufasha. Iyo umugabo umusore ahagurutse akaja kurondera inkumi kana kugira ngo babe umwe, vy'ukuri aba ashaka umuntu amufasha. Ni umufasha nk'uko Bibiliya yabivuze ngo si vyiza ko yibana neza, kuko twabibonye neza nyene Adamu ata kintu na kimwe cashoboye mu bikoko vyose yise amazina, nta kintu na kimwe cari gushobora kumufasha. Imana irabona ko ata na kimwe bikwiranye, ata kintu na kimwe gishobora kumufasha, ariko ngo reka tumuronderere umuntu bikwiranye. Imana ihabwa icubahiro. Urugo rero ruri sacré. Urugo ni urwo kubahwa. Icambere kubera iki? Rwavuye ku Mana, ni ikintu catangujwe n'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Mu rugo habitsemwo amabanga y'Imana, kuko muri Adamu na Eva hari habitsemwo amabanga y'Imana. Nibo bantu ba mbere babayeho, ariko murabona isi ingene yuzuye abantu. Imana ihabwa icubahiro. Habitsemwo amabanga y'Imana n'umugambi wayo. Igihe cose Imana ihuje abo bantu babiri, haba harimwo umugambi w'Imana, haba hariho n'amabanga y'Imana. Nico gituma tugomba kubaha urugo. Imana ihabwa icubahiro. Tugomba guha agaciro urugo. Imana ihabwa icubahiro. Urugo ruratangaje mu yandi majambo. Bibiliya yatubwiye neza ngo uzosiga so na nyoko, ubane nawe akaramata, n'umugore wawe akaramata. Imana ihabwa icubahiro. Hari igihe je ndavyiyumvira nkumva ko ntangaye. Gusiga, guheba, gusiga no guheba nyene, bitasigura ngo nibigaragara mu maso. Kumbure umusore afise abavyeyi, ntibisigura yuko atazoja kubaraba aca avuga ati biraheze rero ko mwambyaye ubu ndaronse umugore. Oya, mu buryo bw'umubiri abavyeyi bagomba kugumana icubahiro cabo, ariko muri responsabilité canke ico umuntu agomba gukora vy'ukuri ibwina, uramenya neza ko wasize. Imana ihabwa icubahiro. Uzosiga. Amen. Uzosiga uba umugore wawe akaramata. Imana ihabwa icubahiro. Urugo rero nubwo gutinya, urugo rero rurimo ibintu bikomeye, kuko ikintu catangujwe n'Imana. Bibiliya ivuga ngo baca baba ngo n'abantu babiri, ariko baca baba umuntu umwe.
harimo mystère, harimo ibintu bitangaje. Nagenda babwira ngo hariho gukomera kw'Imana, hari ibintu Imana yakoze bikomeye. Iyo wiyumvira ubumana bw'Imana, ni Imana tubonera mu butatu. Imana ihabwa icubahiro. Imana Data, Imana Umwana, Imana na Mpwemu Yera. Ariko irasubira avuga ngo turi umwe mu ijuru, hariho ubumana, hariho ubumwe bukomeye, aribwo bumana duhereje kuvuga. Data, Umwana na Mpwemu Yera. Ubu bumwe bw'ijuru burakomeye cyane, nibwo bukomoka ku ivyo tubona n'ibyo tutabona, natwe twishizemwo, twaremwe ku ijambo ry'Imana ryabitubwiye. Imana imaze kurema umuntu mw'isi, irasubira avuga ngo n'abantu babiri ariko bacika umuntu umwe. Murasubira kumva bwa bumwe ahantu busura kugaruka. Haleluya. Nico gituma urugo si ikintu cyo gufitinisha, urugo ni ikintu cyo kubaha. Urugo umuntu wese agomba kuruha agaciro, waba urw'iwawe canke urw'abandi. Bibiliya yavuze ngo umugabo azosiga se na nyina, yifatanye n'umugore we babana akaramata. Kubana akaramata ni iki? Kubana akaramata ni ukudatandukana. Imana ihabwa icubahiro. Ubwo bumwe rero bwo mw'isi niho dusubira kububonera, nabwo ni bumwe budasanzwe, nibwo burimo umugambi w'Imana. Twavuga ngo urugo rubitsemo umugambi w'Imana, kandi urugo rubitsemo amabanga y'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Umuntu wese agomba kubaha. Iyo umaze kubona abantu babaye urugo, ntiwite ku migenderanire, ntiwite ku bucuti, ntiwite ku co upfana kumbure n'uwo mukobwa agiye kuba umugore, ntiwitwe ku co upfana n'uwo muhungu agiye kuba umugabo, ngo umere nk'uwitambika canke wishire mu vy'urwo rugo. Oya, ugomba kubaha urugo. Imana idufashe cyane gutahura ko tugomba kubaha ingo z'abantu, tugomba kubaha ingo zacu, tugomba kubaha ingo z'abandi. Imana ihabwa icubahiro, kuko urugo rurimo amabanga y'Imana, kandi urugo rubitse umugambi w'Imana. Igihe cyose ugize ico ugira ushaka gusambura urugo kanaka, rwaba urw'iwawe canke urw'abandi, Imana ubushinze urubanza imbere y'Imana, kuko ubugiye kurwanya umugambi w'Imana. Haleluya. Imana idufashe gutahura. Amen. Reka dusome ayandi majambo muri Matayo igice ca 19. Amen. Tuhere ku murongo wa 5. Biradufasha gutahura. Aravuga ngo, umutwe w'amajambo avuga ngo ukwahukana ntikubereye. Aravuga ngo ikavuga iti, nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Bituma batakiri babiri. Amen. Ariko baba babaye umubiri umwe. Nuko ico Imana yamatanije umuntu ntazakimature. Amen. Imana ihabwa icubahiro. Amajambo arabivuze neza ngo azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata, ngo bombi bakaba umubiri umwe. Ngo bituma batakira abantu babiri, ariko baba babaye umubiri umwe. Imana ihabwa icubahiro. Uvuze bwa bumwe turiko turavuga bwo mw'isi bukomeye cyane, n'ubw'umugabo n'umugore. Bari abantu babiri bigaragara fizikuma canke uko tubibona n'abantu babiri, ariko Imana yoyo ibabonera mu buntu umwe. Iyo bamaze kugira rwa rugo, Imana ihabwa icubahiro. Ubwo n'ubundi bumwe bukomeye cyane, inyuma y'ubumwe buri mu ijuru canke bw'ubumana muri Data n'Umwana na Mpwemu Yera. Ubundi bumwe tubona mw'isi bukomeye nabwo bwagizwe n'Imana, ni umugabo n'umugore baba umuntu umwe. Imana ihabwa icubahiro. Muri uwo mugabo n'umugore rero niho hari amabanga y'Imana, niho hari n'umugambi w'Imana muri ino isi. Imana ihabwa icubahiro. Bibiliya iratubwira ngo nuko ico Imana yamatanije umuntu ntazakimature. Twumvise ingene twavuze ngo urugo nugo kubahwa, urugo nugo guha agaciro. Hari igihe usanga turiko turakinisha ingo zacu, canke abandi bagashaka kuzifinako, ugasanga hari ivyo tuma bahiga gutandukanya, hari ivyo
gutuma izo ngo zitaba ingo zikomeye ngo zishitse umugambi w'Imana canke habemwe ya mabanga y'Imana. Ariko Bibiliya yatubwiye neza ngo ni uko ico Imana yamatanije umuntu ntakimatura. Iyo Imana imaze gushiramwo nuko iyo urenze kuri ico kintu kiba camaze kuba ikosa, kiba camaze kuba icaha. Imana idufashe cane. Ku bantu rero dukunda gukinisha ingo, zaba zacu canke zaba iz'abandi, tumenye ko urugo ari ikintu cubashwe n'Imana. Urugo ari ikintu kidatandukanye. Twabivuze utihaye ngo jewe ndinde, nta muntu afise uburenganzira bwo gutandukanya urugo. Nta muntu afise uburenganzira bwo kugira ikintu cose gishobora gutuma wa mugabo n'umugore batabana neza, badashitse umugambi w'Imana. Uwo ababaye intambamyi mu maso y'Imana, uyo aba ariko agwanya umugambi w'Imana. Imana idufashe cane. Hari ivyo tumaze kubona nk'umuntu ashobora kuba ari nk'umuvyeyi w'umugore, umuvyeyi w'umugabo akitambika kugira ngo abo bantu ntibabane. Kumbure nyina w'umugore akamubwira ati wewe ugomba mu rugo kubitwara uku n'uku, ariko by'ukuri be n'umugabo nibo bagomba kumenya uko batwara urugo rwabo. We nk'umugore n'ivyo umugabo akunda, n'ivyo n'amaproje bafise nuko bashaka gutwara ubuzima bwabo canke no kurera abana babo, nibo bagomba kumenya uko babitwara. Ariko ugasanga nka nyina w'umukobwa aravuze ati urumva rero umwana wanje narakuvyaye, ugomba gufata umugabo wawe uku, ugomba kumubwira biriya, agomba kukugirira biriya. Aho aba yitambitse mu mugambi w'Imana. Ashobora kuba ari nyina w'umuhungu canke se w'umuhungu, agashaka gufasha umuhungu gutwara urugo rwiwe. Aho aba yitambitse mu mugambi w'Imana, aba yamaze gushaka kurwanya umugambi w'Imana. Turamaze kubibona. Imana idufashe cane. Haleluya. Bibiliya iratubwiye ngo ni uko ico Imana yamatanije umuntu ntazakimature. Haruguru twabonye havuga ngo azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata. Mu by'ukuri uko gusiga twabivuze si uburyo bwo kubaheba, oya, ni uburyo bwo gutandukana nabo muri responsabilité. Ukamenya ngo hari iyindi responsabilité Imana yaguhaye, hari ubundi buzima bwawe mugiye kubana muri abantu babiri. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Rero urugo ni urwo kubahwa n'umuntu wese. Ushobora kuba mvukana n'umuntu umwe mu rugo, ariko nta jambo na rimwe nk'abakristo turarekuwe kubasengera, tukanabahanura iyo bikenewe. Amen. Tukabasengera, tukabahanura, ariko ntiturekuriwe kugira ico duhinduye canke twemfuwashije mu ngo. Haleluya. Kuko twumvise ngo urugo ni umugambi w'Imana. Urugo rubika amabanga y'Imana. Igihe cose rero witambitse, igihe cose uzanye ikintu gituma ba bantu babiri bagira ibibazo, ubugwanije umugambi w'Imana. Aho urubanza abasigara ari iwawe n'Imana. Imana idufashe cane. Hari ibintu byinshi bishikira abantu bakimvira ngo kubera iki ibintu bishikiye. Ni ukwisuzuma, kuko kugira urubanza imbere y'Imana ni ikintu gikomeye cane. Uvuga ngo uba watatse Imana mu yandi majambo. Imana idufashe cane. Rero icyo Imana yafatanije nta muntu agomba kugifatanura. Amen. Turasubira kuvuga ikindi kintu. Urugo ntabwo ari igikinisho. Amen. Duhejeje kuvuga ngo urugo tugomba kurufata gute. Turabonye nyine urugo tugomba kurufata, haba mu miryango yacu, baba abavukanye, baba abavyeyi bacu, bagomba kumenya urugo ico arico. Bagomba kumenya ingene barufata. Urugo ni ikintu kiri special, ni ikintu kiri précieux imbere y'Imana, ni ikintu kibitse nk'amabanga yayo, ni ikintu kiri mu mugambi wayo. Twabonye mu bumwe bwayo, ahandi hantu yasize ubumwe kubw'umugambi wayo. Imana ikoresha imiryango. Ibi bintu byose tubona bikomeye bikorwa n'abantu. Abo bantu bavutse mu miryango, hataraba umugore n'umugabo. Uwatanguye gukora indege ntiyari kubaho, yavuye mu mugore n'umugabo. Imana gucuwayo.
tubonye ibintu bikomeye bikorwa n'abana b'abantu biva mu ngo. Urushengero, ishengero turabona abakozi b'Imana bakorera Imana mu buryo butangaje bavutse mu ngo, umugore n'umugabo. Bivuga ngo nimufyinishe urugo, muha agaciro urugo, ntimwite mu byo mu rugo, ariko dufite uburenganzira bwo gusengera ingo no kuzihanura mu gihe bikenewe. Imana ihabwa icubahiro. Urugo, ikindi kintu tugira tuvuga, urugo si ikintu cyo gukinisha. Muri iki gihe ca nyuma ibintu byose byagiye birata agaciro, aho usanga umuntu akinisha urugo. Uno munsi arabana n'umuntu imyaka 2 akagenda akagira mariage bigashuha, ejo kumva ngo ntibari kumwe. Nama nibuka ikintu mu mwaka nagizemwo ubukwe, umwaka Imana yampaye naje mu rugo. Hari izindi ngo sinokwita, sinigeze novuga ko nyine zari ingo canke byari bishusha n'ingo, kuko hari ibiza bigaragara nk'ingo mugabo by'ukuri ari bishusha navyo. Namenye izashika 3 mu mwaka nyine twagizemwo ubukwe, utarahera zaciye zisambuka. Umuntu akibaza, abo bantu bagiye gukora izo ngo bari bazi ivyo bagiyemo? Bafashe umwanya wo gusenga, bafashe umwanya wo kwiyumvira. Imana idufashe cyane. Urugo rero ku bakristo tugomba gusenga, kuko urugo ruva ku Mana, twabibonye. Tugomba kumenya ngo uru rugo by'ukuri ruvuye ku Mana, urugo n'Imana irumpaye. Imana ihabwa icubahiro. Ariko ikindi kintu twomenya ni uko niyo abantu bataba bakijijwe canke baramenye Imana, ariko bagahura mu buryo butomoye, haba mu mico. Twebwe iwacu tugira imico, abantu barakobwa, abantu bakaja mu mbere y'amategeko, bagahura hama bakavyumvikana, bakabana, zigira ngo Imana irazemera. Haba hasigaye ko baronka ikintu gusa cagakiza. Amen. Irazemera, irazizi, haba hasigaye ko izishirako so muri ubwo kuyimenya, ariko Imana ibizizi ko ari ingo. Imana ihabwa icubahiro. Kuko abantu bakumvira bati mbega ingo zose n'iz'abantu bakijijwe, n'iz'abantu bamenye Imana, n'iz'abantu nizo zitwa ingo gusa? No. Amen. N'abantu bahuye mu mategeko, bahuye mu bintu bivanye n'imico, kuko Imana nayo iratwubahira, irazi imico, irazi aho yaturemeye, irazi ibihe abanyafrika ingene bameze, byose bihesha Imana icubahiro. Ariko haba hasigaye ko baronka agakiza. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Rero aha turiko tuvugana iki? Urugo si ikintu co gukinisha. Bene data, uno munsi n'Imana yaguha urugo, ntiwumve ko ari ikintu ugiyemwo, si ikintu umuntu ashobora kujamwo abishatse canke ngo bavemwo abishatse. Bibiliya yatubwiye ngo babane akaramata, kandi guca Imana yafatanije ntihagire ugirane ubukimatura, ntihagire ugitandukanya. Rero iyo Imana imaze kubagira umwe, nta handi hantu je ndabona ijambo muri Bibiliya rivuga ngo batandukane. Reka dusome amajambo yo muri Bibiliya. Turasoma Matayo 19 dushika kuri 19:9 nyene. Dusome, haravuga ngo umutwe w'amajambo aravuga ngo kwahukana ntikubereye. Ngo ariko ndababwire, umuntu wese yirukana umugore wiwe atamuhoye umusambanyi, akabira uwundi aba asambanye, kandi uwahukanye aba asambanye. Amen. Imana idufashe cyane. Haleluya. Muri iki gihe turabona amadivorce ava ku Mana. None Imana ko yaremye abantu babiri ikababwira ngo nibabane akaramata, mbega uko gutandukana kwavuye hehe? Ikintu cyose turazi ko kiva kuri Satani. Ikintu cyose gitandukanye mu isi n'ico Imana yari yaremye ni contrefaçon y'umugwanizi. Ariko abantu igitangaje usanga no mu bantu b'Imana birimwo, no mu bantu bitwa ko n'abantu b'Imana birimwo, n'abakijijwe birimwo, bikadutangaza. Imana idufashe cyane. Haba habuze iki?
nimba urugo by'ukuri rwavuye ku Mana, hashobora kuba agatosekara rurashobora guterwa na Satani, kuko murazi ko na Adamu na Eva batewe, ntituvyibagire. Ikintu cose Imana yari yaragize, Satani yaragerageje kugira ngo aconone. Murabizi ntituri muri ziriya nyigisho, kumbure tuzozigishanya mu bizokurikira canke no mu zindi nyigisho. Imana ihabwe icubahiro. Iyo rero urugo rugize agatosekara canke umugwanizi akarutera, ahantu hambere rugomba kuba repare, rugomba gusubira gufatanizwa ni ku Mana, kuko niyo yonyene yarufatanije, niyo yonyene no gusubira kwegeranya. Imana ihabwe icubahiro. Muribuka Adamu na Eva bamaze gukora icaha, babona bari gusa. Ubwo nyene Imana imaze kubahamagara akavuga ngo turi gusa, bamaze kurondera ibyo bifukafuka bati turi gusa, ngo Imana yaciye igira iki? Yonyene yaribagiye. Amen. Ibaronderera umwambaro mu sato. Imana ihabwe icubahiro. Imana yonyene yo kurepara. Izo nazo n'izindi nyigisho zifise ikintu zisigura, kuko haravuye amaraso yarabaze kugira ngo uronke ajya amaraso afise ico yasigura umwambaro. Imana ihabwe icubahiro. Igihe cose ikintu cavuye ku Mana, iyo gitewe, iyo gitosekaye, ahantu hambere haba hakirepara, ahantu hambere gikirira nuwagitanguje, nuwakiremye. Imana ihabwe icubahiro. Akarorero, ibumba, ushobora kubumba kapu, igikombe, ababumvyi b'igikombe, iyo kimenetse twe tuca tubita, ariko uhuye vy'ukuri iyo batwara ababumvyi baba batwegereye, hari nk'igikombe ukunda ntiwogita, uca ugishirira n'ingoga vyihuta umubumvyi. Ubwo nyene si ikibazo, agusubiza igikombe cawe kimeze neza. Imana ihabwe icubahiro. Ushobora kuba wicaye ku ntebe nk'nicayeko, igize ikibazo, hari uwayikoze, ubwo nyene uyimpaye jewe nayo nogukorera, kuko ntavyo nzi. Imana ihabwe icubahiro. Nukuvuga ngo uwatanguje kiriya gikorwa niwe agomba kurepara. Rero bene data, urugo si ikintu co gukinisha. Abakobwa, abahungu batarazubaka canke abamaze kuzijamwo, mu ngo mumenye ko urugo si ikintu co gukinisha. Bibiliya iravuga ngo uwahukanye aba ari umusambanyi, niyafatana n'uwundi yitwa umusambanyi, kandi abasambanije n'uwundi. Imana idufashe cane. Bibiliya yabivuze. Usomye iki gice cose ni Yesu niwe ariko arivugira aya majambo. Ngo Yesu arangije ayo majambo ava i Galilaya aja mu gihugu c'i Yudaya hakurya ya Yorodani. Aha ni ku murongo, ni ku gice c'19. Ishengero ryinshi riramukurikira abakirizayo. Kuri gatatu ashatse kuhasoma ngo mwumve ko aya majambo turiko turasoma yavuzwe na Yesu Kristo. Amen. Abafarisayo baza kuri we baramubaza bati, mbega biremewe ko umuntu yirukana umugore kubw'inyanduruko y'ikintu cose? Nawe arabishura ati, ntaho murasoma yuko ubereye mbere na mbere rurema y'abaremye bari uburyo bubiri, ikavuga iti, nico gituma, ni ya majambo twasoma, azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe, akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Amen. Bumva inyishu Yesu yabahaye, bazosiga abavyeyi, bazosiga babana akaramata. Kubana akaramata no kudavana, hama ngo babe umubiri umwe. None ikintu camaze kuba kimwe, ntikiba kigishoboye gutandukana, citi gisanzaye canke gitabuwe. Ufatanije ikintu kikaba ikintu kimwe, kugira ugutabura. Rero iyo umwasi yatabuye, iyo umwasi ariko arahiga gutabura canke kumena ico kintu data yagize kimwe, nta handi biba repare, nta handi bikorerwa, nta handi vyungigwa, ni mu maso y'Imana. Aha rero turiko tubwira babandi bafise amadecision yo kwahukana, y'amadivorce, sinzi abamaze gushinga imanza, sinzi bari muri ivyo, sinzi abumva ko umengo babifitiye uburenganzira. Oya, siko Imana ivuga. Niba washinze urugo, umenye ko urugo ari umugambi w'Imana, rubitse amabanga y'Imana muri abo bana mwavyaye, mu bindi vyose Imana ishobora kubakoresha muri babiri. Ni ibanga ry'Imana riri muri mwebwe, ni misiyo y'Imana, hari ivyo Imana ishaka biciye muri mwebwe. Ntugifate nk'ikintu cawe
ushaka winjiramo igihe ushakiye, ukiviramo igihe ushakiye, ufatana n'uwundi mu gihe ushakiye. No, siko ijambo ry'Imana ritubwiye. Ijambo ry'Imana siko ritubwiye. Muri iki gihe ibintu byose byarataye agaciro. Amen. Urugo rwatangujwe n'Imana. Urugo ni ikintu cyo kubaha. Urugo n'abantu babiri. Urugo ni ukubakaramata. Urugo n'umubiri umwe. Imana idufasha cyane gutahura. Maze kuganira n'abantu benshi kandi ugasanga bavuga ko bazi n'Imana, ariko kumva kuvuga ati none byabuze nogira gute? Nta gupfa nabi, nta kwibuza amahoro, nta kubaho utunuye, nivyo. Ariko ikibazo si Imana canke si ibyo biriko biraba. Ikibazo ni wewe utaratahura neza aho bigomba kuba repare, utaratahura neza urugo aho rwaviriye, utaratahura neza ico ugomba gukora. Imana ihabwa icubahiro. Ejo bundi numvise umuntu asa n'udusumba mu vy'Imana, naho tutabimenya buriya hari amabanga y'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Numva ngo yarahukanye, ariko ndiyumvira numva biransize. Ndavuga ngo nimba nosengera abantu bapfuye bakazuka, nimba nokoreshwa ibitangaza, urugo rwanje iyo Imana inkoresha yoreka kuboneka para. Biransiga ibyo mbabwiye n'ukuri ko narabyiyumviriye. Niyumviye ni kubera ko atasenze, ko tubona ibitangaza abikora, ko tubona igikorwa ciwe gikomeye, kubera iki Imana yiwe izura abapfuye, iyo Mana yiwe ikiza ingwara, iyo Mana ikora biriya, kuko itozura urugo rwiwe, itorepara urugo rwiwe yayibwiye. Mu minsi ya mbere ushobora gushaka ko hariho n'ibihugu bimwe iyo umwe muri bo ahisemo gusaba gutandukana, ata bubasha uba ufise wowe bwo kuvyanga. Ushobora kubireka mu mategeko bikaba, ariko imbere y'Imana ugakomeza gusenga. Ndazi ntaye nyinshi z'abakozi b'Imana byagiye kuba Satani yateye kugira ngo abatake, ariko Imana igasura ku restaurant. Hari abakoze ubukwe gushasha. Haleluya, Imana yabwe icubahiro. Kubera iki? Mu buryo bw'imwemo bari abantu babiri, wari umuntu umwe, ntibyari gukunda ko batandukana. Batandukanye mu mategeko, ko buriya iby'imwemo nyene si byo mu mategeko. Urumva ko ngaha Adamu na Eva Imana igira urugo, nta hantu bagiye gusinya. Oya, nuko byavuye ku Mana. Imana ihabwa icubahiro. Rero umuntu wese amenye ngo urugo si ikintu cyo gukinisha, si ikintu winjiramo ubishatse, si ikintu usohokamo ubishatse. Ntufatana n'uriya muhungu no muca uriya mugabo ejo ngo uhindure ufatane n'ubundi kuvuga ngo ni urugo. Ya kiba ciswe ikindi kintu. Nimba turi mu ngo tuzihesha icubahiro, hama tunazigwanira, tumenye ko umugambi w'Imana igihe cose yabonetse agatosekaza urugo rwawe, urugo rwa mwene so. Dusenge. Amen. Ntiwihute kumushira amajambo cane. Twavyumvise yuko urugo ari ikintu cyo kubaha. Banza usenga Imana. Amen. Banza usenga Imana, ubasengere, usengere iyo couple, hama nabo basenge, baje imbere y'Imana. Naho umwe muri mwebwe yo decida bivanye naho umuntu ari, akavuga ati jewe by'ukuri turatandukanye, guma ku mavi, bwira Imana. Imana yo yatanguje iki gikorwa, irafise ububasha bwo kurepara, irafise ububasha bwo kurestora. Imana ihabwa icubahiro. Rero nico gituma tuvuze ngo tuzoza tuvugana ku ngo. Urugo ni ikintu cagutse, urugo turarubonamwo abana naco ni ikindi kintu. Biraba ngo abana ni ingabire iva ku Mana, ni ikintu Imana ibagabira mu rugo, kandi naco kirimwo mystère, kuko muri abo nyene niho havamwo abantu bakomeye, havamwo abandi bazokorera Imana, havamwo bya bitangaza byose bizobava mw'isi, kuko nabo nyene nabo bari mu bintu tuzokorako cane. Imana ihabwa icubahiro. Turabashimiye rero, Imana ibahe umugisha. Mwakurikiranye kino kiganiro urugo, ikiganiro citwa urugo. Tuzoshikara kuvugana
ibijanye n'ingo, abafise ibibazo batwandikire, abafise ibyo batubaza. Imana ibahe umugisha, twizere ko mwahezagiwe. Amen.